Kepanikan di dalam masyarakat karena informasi uroe nyoe, baik melalui TV, apalagi melalui HP. Dan nyang paleng bahaya lom, nyang HP nyang na bak jaroe geutanyoe uroe nyoe, le berita-berita hoax, berita-berita nyang hana lagée sebenarnya. Nyoe nyang paleng bahaya, sehingga timbul kepanikan di dalam masyarakat. Cuma peue nyang tanyoe harôh tahadapi. Allah neubri cobaan, ka geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basysyiris sabirin." Allah ka lheueh menyatakan dalam Al-Quran, geutanyoe akan geucoba lé Allah deungon cobaan nyang peurtama, khaufi, takot. Yo. Meunyoe tapike ngon ulée jeureunih, meunyoe peue nyang tayo nyan. Tapike ngon pikeran gleh, peue nyang tayo nyan, peue. Maté. Igoe biaya hana yo, kami maté. Nyang kaya maté. Tanyoe yo keu peunyakét nyang hana teuoh. Peue nyang tayo sampai brat tayo peue. Geutanyoe dalam agama, setiap masalah nyan mandum-mandum tayakin troh dari Allah. Dari Allah. Geutanyoe manusia hanya berusaha secara lahé, peue tausaha. Nyang peurtama jaga kesehatan, kebersihan makanan, kebersihan pakaian, kebersihan tempat tinggal, nyan tausaha. Nyang keudua, geutanyoe ureuëng meuiman selalu dalam keadaan berdoa kepada Allah. Nyan jalan satu-satu jih tateupeue, laén hana. Tapi meunyoe watée troh peunyakét nyoe sagai teuingat keu yo teuh, maka begitu peunyakét nyoe hana lé, tanyoe hana yo sapeue, nyan saboh gura, saboh lucu. Pakon? Geutanyoe yo teuh keu corona nyan, corona nyan bak mudah maté, hana pike. Padahai gob habéh-habéh maté nyan, kon corona maté cit. Gohlom troh corona kawan nyang maté ulôn. Makanya bék sibuk tanyoe ngon tanyan, tapi nyang penting tajaga lagée ureuëng beutôi, kesehatan tajaga. Misalnya tanyoe kadang-kadang na takalon bak badan teuh na ciri-ciri nyang dibi lé dokto tentang peunakon, ciri-ciri corona, nyan tausahakan lé tanyoe, tapi na, dan bék panik teuh. Kiban cara jak di babah menteri teuh lé babah dokto peugah. Jok bak ubat biasa, tinggai di rumoh mantong, bék sibuk that-that. Meunyoe teulalu panik, teuh sampoe u rumoh mantong, tabeudôh keudeh, rumoh keudeh, pike data laju, nyan han sép ubat meunan. Dan watée troh keudeh, pih kon jak buet laju. Asai ka troh keudeh, ka teuntée ka payah dikarantina. Makajih meunyoe lôn inoe na sakét teuring-teuring di gampông, ngon jok ubat-ubat lagée biasa mantong lé. Tapeugah tahapan-tahapan, insya Allah meunyoe teukeudi kadang kureueng na, inan nyoe puléh. Bék jeuet sibuk that. Nyoe karena tiep uroe berita-berita digoreng macam-macam, sehingga ureuëng panik luar biasa. Nyan bah. Tapi beuneuingat, peunyakét nyoe kon hana, na, dan jameun kon ka na. Maka tanyoe uroe nyoe sampoe yo ngon ka bak jaroe nyan. Yo ngon ka ngon tông di rumoh nyan, di uroe seupôt nyan, nyan bah di uroe seupôt, sehingga ureuëng panik dalam berpikir. Jameun beureueh maté ureuëng, di takalon lam tafsir, cobaan nyang geubi keu geutanyoe nyoe kan geubi keu ureuëng-ureuëng awai keupada umat-umat Nabi Isa, keupada umat-umat Nabi Musa, keupada Bani Israel. Bani Israel pernah keunong peunyakét taun dalam sijeuem, sijeuem lam tafsir kalon, dalam sijeuem maté ureuëng 700.000 droe sijeuem. Cuma dibayang dua malam 24 jeuem dum na jan maté ureuëng. Hana ureuëng nyang ahli teuntang tangani, na cit. Tapi meunyoe keundak Allah ka lagée nyan keuteuntuan, hana jeulaih meutai. Makanya lé geutanyoe hanya seubatas keumampuan geutanyoe meuhindar meunurot keumampuan geutanyoe seucara lahé dan berdoa kepada Allah, serahkan diri kepada Allah, karena nyan adanya adalah cobaan dari Allah. Karena ka tutoe nyoe. Maka timbul keutakutan ureuëng nyan, ya, nyan pakon ya, karena Allah geutiek lam até, ya. Maka geutanyoe rasa ya. Tapi ya nyan bék berlebihan, kadang tanyoe na Tuhan nyang berlakunya, nyang keundaknya adalah Allah. Maka keutakutan nyoe bacut-bacut tahindari, tausahakan, tapeugadôh, bacut-bacut bék sampai terlalu brat bahaya. Dan nyang na ureueng sakét di rumoh, kadang-kadang atau na ureueng keumatian, bèk sampai geutanyoe leubeh mendahului ureueng nyang ahli. Bèk mendahului dokto ngon geutanyoe. Makna jih meunoe, jadi di saat geutanyoe tacurigakan meuninggai nyan dalam keadaan calon keu corona, meusti teukeudi meuninggai. Nyan bèk langsong geutanyoe peugah bingung nyan, nyan corona, nyan pun dah habéh, lalu pun tidak apa-apa, bukan masalah, pokok pun rumah ureueng. Bèk meunan. Jadi, meunyoe memang tacurigakan, telepon pihak Dinas Kesehatan, yue jak, yue peuriksa, yue kalon, walaupun ureueng nyoe hana alat, hana lom nyoe. Alat untuk dideteksi corona, belum teuh alat ureueng nyoe. Cuma peukenalan alat sederhana nyang pakai, maka sehingga ureueng nyoe gabuk ngon suasana. Ureueng sakét ulèe, ureueng teujoh seuuem, keuneuk peugah ciri-ciri, teujoh seuuem, keuneuk peugah rukon udép, ureueng nyang peugah ulèe, peugah sakét, nyang ban nafah hana normal. Asai ka na meunan corona, mandum beurokon na istilah huköm laén. Beurokon na istilah nyang sesak, beurokon jantung, macam-macam. Ureueng nyoe hana, peue sakét, sakét ulèe corona, sakét corona. Habéh dia ureueng nyoe. Jadi, bèk na meunan. Jadi, watèe na ureueng meuninggai, bèk langsung vonis nyan corona. Tiba-tiba, u dokto. Yue jak peuriksa, nyang beutôi nyan corona, ka geupeugah lé nyan, gobnyan lah nyang tangani. Dan di dia sampai hana meunoe, hana meunoe ureueng meuninggai. Nyoe bukan bahaya, nyoe memang beutôi bahaya. Nyang keudua, Allah Taala ka lheueh cuba ngon ureueng-ureueng awai jih ngon beulalang, daruet. Nyan bak tanyoe alhamdulillah lagèe nyoe ateueh bèk trok. Daruet até troh daruet, punya ngon semprot, tamé semprot tanyoe, kon bèk semprot, kon maté ngon semprot. Maté awai maté tanyoe ngon semprot, ngon semprot daruet. Jeuet that. Sampai ureueng-ureueng awai deuk-deuk droe gara-gara ubena makanan, ubena tanaman habéh droe di daruet. Meunan cit geubi lé cobaan keu ureueng awai, meunan cit lam kitab geukalon, tafsir, tafsir geukalon. Geubi cobaan lé Tuhan calok. Dum na jai calok, hana teupeue calok mandum-mandum. Tabuka keunan bu teungoh, tabuka keunan bu taneuk cawok, peuleueh taneuk cawok, ka calok dalam hidup. Jai that calok. Óh lheueh nyan geubi cobaan lé Allah Taala peuteun ié darah, nyan ié geutanyoe. Kuwöng lagèe nyoe. Geutanyoe butuhkan ié, talakèe doa bak Allah, "Ya Allah, neubi ié, neubi ujeuen, ya Allah." Talakèe doa bak Allah, neubi ujeuen. Droe geubi ujeuen, seunang luar biasa. Rupanya ié ujeuen nyang rhot, ié lueng, ié mon, darah. Ka lheueh na igoe. Geutanyoe meunyoe duek noe keingkaran masyarakat, meunyoe peugah cara gata, nyan gohlom, nyoe corona nyoe gohlom na meudapat Bani Israel. Cuma pat mangat Bani Israel ngon tanyoe, Bani Israel na nabi. Watèe na keujadian lagèe nyan, ka troh daruet, ka troh peunyakét cangguek, ka troh ié jeuet keu darah. Nyan langsong geujak bak Nabi Musa, "Hai Nabi Musa, kamoe nyoe kaum droeneuh, neusayang keu kamoe, kamoe sangat meudeurita, ié mujép nyan, ié mujép ka jeuet keu darah. Hai kamoe jeuet." Neulakèe Nabi Musa bak Allah supaya geupinah bala nyoe. Maka Nabi Musa geulakèe bak Allah, "Ya Allah, neupinah bala daruet. Ya Allah, neupinah bala daruet. Ya Allah, neupinah bala dari darah." Sehingga geupinah lé Allah. Nabi Musa nyang lakèe, nyoe ka Musa, nyoe hana peugah nyoe. Nabi Musa nyang lakèe. Makanya, kaum muslimin, cobaan demi cobaan nyang geubri lé Allah nyan sebagai peringatan tanda Tuhan sayang kepada tanyoe. Maka geubri cobaan. Kadang meudeh hana teukeujot ulôn. Nyoe sampai lôn-lôn teupeue lôn, bagi peugah lé Teungku Imum balum. Hai pakat doa nyoe, teuntang suasana lagèe nyoe, pun gohlom meudoa meunyoe sampai meuseujid. Tanyoe kon na doa, tapi kon na doa. Kon nyoe doa tarawih. Saboh geuh cit, cit teupeue. Cit teukeujot. Nyang balum sampai ka rhot nyoe, hana masalah peue nyan. Nyang keudua, uroe nyoe, di sampéng isu corona, jinoe na, mungken karena peutamat bak jalur HP, ya, melalui YouTube. Kadang-kadang na pidato ustaz yang menyatakan bahwa 12 Ramadan kali nyoe akan rhot peunaik asteroid, batèe lagèe nyan. Dalam hadis nyan hana geusebut Ramadan thôn nyoe. Geusebut sagai, apabila tadeungoe, apabila tamong sa Ramadan uroe Jumat, uroe Jumat. Jatoh 15 Ramadan uroe Jumat, meunyoe tadeungoe jinoe teuteuma di ateueh, nyan tateupeue lé gata bahwa nyan keuh nyan nyang rhot. Nyan meunyoe nyang rhot di seulamat, bak adat seulamat. Cuma kiban cara peuet rhot, jeuet tagoe jumpang, hana cara. Nyan mandum keundak dari Allah. Kiban peukeunyan rhot, meunyoe rhot asteroid nyang keunoe, uroe nyan, nyang keu ureueng gampông, nyang ureueng jameun beuhai bincang, meunyoe rhot nyang kaya, pane kaya, ka abéh teuh. Apui, leubeh kong apui nyan daripada apui laih. Apui bak toh nyan. Meunyoe rhot asteroid nyan abéh, kadang beutôi rhot idéh benua Australia, atau rhot idéh di benua Amerika, rhot idéh. Idéh rhot asap ibeudôh, peunoh donya, seupôt donya. Tapi geuceritakan 40 uroe, 40 malam hana teupat, hana teupeue, hana teukalon mata uroe. Di saat nyan manusia nyan dalam keadaan panik luar biasa. Cuma meunyoe nyoe meusapat isu corona meuga. Óh lheueh nyan puasa nyoe lé peugah lé asteroid. Di ureueng susah peue lé isu corona ka takeureuja hana pat keureuja lé ureueng. Tatumpah hana pat tatumpah, ureueng hai tumpah lé, karena ureueng ipreh-preh pajan maté. Nyan ban. Óh lheueh nyan susah lom nyan, meunyoe roh ureueng kuasa nyan rhot asteroid nyan pih ka seupôt donya, hana tahu, meunyoe teukeudi mata umum lam watèe nyan, pat breuh teuma nyan sitok robong pang padé di rumoh. Mantong na pikiran untuk udép lom. Meunyoe ka rhot ata nyan, padahai na cerita keu udép lom. Cuma kiban cit, uroe nyoe nyang mantong geubri lé Tuhan, umu nyang keunan, panyang mantong geubri lé Tuhan, tuboh teusehat, nyoe lagèe-lagèe nyoe meusaho. Nyoe nyang seubeuna jih nyoe lagèe nyoe hanjeuet meusaho lagèe nyoe ngon aturan. Walaupun tanyoe nyoe beuteupat, kata nyoe meunan. Watèe yue hana tatem, watèe ikam hana tapeubuet, kita tatem hana tapeubuet. Nyoe beurangkat keu yue lagèe nyoe langkah malam Sabtu di Abu ramé-ramé meuseujid. Jeuet buka pengumuman jeuet, boh i bawah. Hana soe jak. Tapi meunyoe ureueng nyoe piôh di malam Sabtu, peugah nyoe, nyoe hanjeuet lé meusapat-sapat. Beuet malam Sabtu hanjeuet, pengajian hanjeuet, khanduri hanjeuet, hanjeuet kumpul-kumpul, khanduri, khanduri, sidroe-sidroe, nyan khanduri ka jeuet. Hanjeuet. Nyan dak piké nyan, sapeue hanjeuet lé nyoe. Sidroe barô bunoe mulai, barô kan peugah na umur. Igob di Jumat kapré. Na bak gob di Jumat ka hana lé, kapré. Geutanyoe na gohlom laén, barô peugah nyan lé, barô laén ka itam. Padahai ka barô ka geuyue jak, hana jak-jak. Watèe ka itam peugah tu. Nyoe teubi cobaan lé Tuhan, teubi bala lé Tuhan. Meunyoe lôn lhok, meunyoe lôn lhok. Cobaan nyoe sebenarnya, tapi mudah-mudahan kon lagèe kalon lôn. Tok perpanjangan tangan Dajjal. Pakon peugah meunan? Karena tok hanya isu corona tu, isu maté, maté, kena penyakit nyan maté. Sehingga sampai ureueng nyoe seumayang Jumat pré, jak beuet pré, peunaikon jak bak ureueng meuninggai hanjeuet lé. Pokok buet-buet berkumpul, buet-buet nyang gaga beutôi gèt, ternyata ureueng hanjeuet buet-buet lé. Kon meunyo gèt, ya, nyang hana gèt hanjeuet buet-buet lé jinoe. Kon meunyo gèt. Cuma meunyo nyan ngon gara-gara meugah maté, nyan hanjeuet tapeubuet lé, putra di balek nyan. Putra di balek nyan. Dan neujak bak Jumat, hanjeuet meusapat. Dan neupeugah khanduri, lagèe ureueng nyang dalam pesta-pesta dan peugah dan kawin laju tu, kawin laju, saya baik, jangan dah jamin. Ureueng nyang peunaikon na ureueng kematian, nah, bukon hira dikeurôn, malah, nyan lagèe doa makanya biasa terjadi. Meunyoe memang peunyakét nyoe terus-menerus bukon, peunaikon meuwabah, nyan kheueh barô tapraktek lagèe lam kitab. Lam kitab na tabeuet-beuet. Meunyoe maté yah, aneuk teumanoe. Maté ma, aneuk teumanoe. Maté aneuk, yah teumanoe. Maté nèk, cucoe teumanoe. Maté cucoe, nèk teumanoe. Nyoe keuh nyoe beutôi. Di saat wabah nyoe ka na, meuseu ma lôn maté, hana gob hai tem teumanoe, hai tem. Teutap na hana nyang keuneuk nyang teumanoe. Jak seumayang, hai tem gob seumayang. Pakon, mandum-mandum ya itu maté, ya itu virus. Sehingga putra, ilôn, ulôn, idroe, dikeudroe. Nyoe uroe nyoe kalau pun tingkat nyan, oh tingkat saja tinggal di rumoh masing-masing. Di rumoh masing-masing. Tapi beuneuh rasa, beuneuh teupeu bahwa nyoe adalah cobaan Allah terhadap tanyoe tinggai rumoh masing-masing, nyan jalan untuk selamatkan untuk akhirat. Di donya selamat, di akhirat selamat. Nyoe kan balek ngon awai. Meunyoe awai nyan bersatu kita teguh, bercerai kita Runtuh, nyoe ka balek. Bersatu kita runtuh, maté tinggai. Habéh. Bercerai kita teguh, tinggai tu. Nah, taduek-duek rumoh droe nyan, seulamat tu. Watèe meusaho tu, habéh tu. Ka meubalek. Jadi, nyoe keuh nyoe cobaan Allah nyang teungoh tarasa lé geutanyoe, sadar geutanyoe hana sadar, bahwa nyoe nyang ka alami nyoe bukan peukara mudah. Meunan cit sampai pemerintah peugah himbauan, dan himbauan pemerintah nyoe payah tapatéh. Karena dalam masalah nyan na tim-tim ahli nyang dipeuduek dalam kawan nyan. Lagèe contoh, banyak kadang na saudara geutanyoe nyang woe dari Malaysia, nyang woe di tempat-tempat lain di luar. Virus nyoe memang virus nyang dari luar. Di saat saudara geutanyoe woe, nyan lé pihak peunaikon gampông, nyan payah geulapor bak dinas supaya mangat dicek kesehatan geutanyoe. Keupeue peureulèe? Bèk sampai kadang-kadang bak geutanyoe sabab virus nyan hana tateupeue keudroe, dan hana tateupeue keudroe mudah. Hana tateupeue keudroe ka keunong. Tawoe teuk trok keunoe rumoh, nah, malah kadang-kadang ka lindungi lé geutanyoe. Ka meunan, ai ka buta-buta lé jak awaknyan keunoe rumoh dia periksa kesehatan, ka meunan. Ka lôn yue ranjang beutôi. Tatuah dan rumoh. Padahai kadang-kadang na nyang jeuet nyoe masalah. Mungkin hana jeuet masalah, alhamdulillah. Tapi nyang jeuet masalah, nyoe nyang leubeh bahaya. Maka jih meunyoe kadang-kadang na saudara-saudara nyang woe lakoe, nyan peureulèe keuh payah tabi thèe supaya mangat seulamat ubak mandum. Sabab meunyoe ka keunong sidroe nyan lagèe istilah ka manoe. Meunyoe ka keunong sidroe, bak tahindari keu ureueng laén nyoe ka payah that. Tapi meunyoe tatu'oh mata rantai lagèe direncanakan lé pemerintah, taduek di maséng-maséng nyang keureuja, taduek maséng-maséng bak teumpat droe, jika pun keunong, tapi han mudah menyebar. Tapi nyang inti jih, mandum-mandum kehendak dari Allah, nyan kita yakin. Apabila cit katanya beutôi, katanya Allah yang menentukan. Tapi tugaih geutanyoe meudoa. Pi bèk meulanyong seuneulheueh. Bèk meulanyong seuneulheueh. Maksud tadi malam itu hana tapeugah lé, hana tapeugah lé perkumpulan nyoe. Di rumoh meudoa. Peue neukheun? Neucok Yasin, baca Yasin atau surah Al-Kahfi, atau neubaca seulaweuet-seulaweuet munjiah nyang meukeunai nyang bak nyan, bak putra itu nyan. Majmu', nyang seulaweuet munjiah, atau neubaca nyang keudua, nyan bak buku nyang na bak Abuya nyan khusus untuk penyakit wabah. Ya Latif la tazal, innaka Latif la tazal. Nyan ata nyan baca, nyan, tiep-tiep lheueh seumayang. Insya Allah, ata nyan nyang keuh cara usaha. Tanyoe bloe masker hana teumpat lom. Laén bak teumpat sasat teh apa. Baca masker hana mele nyoe. Nyang masker di tajak ka mita, nyan, ka tajak dikeue meurumpok harga ni kali harga masker. Mampu tak jual sampai ada oh, ada itu kan ni bukan pampers. Hana teupeu pakai lé, memang ka meunan. Tapi kita nyoe kan pakai pampers nyan. Bacalah seulaweuet munjiah, atau baca surah Al-Kahfi, atau baca surah, peunaikon nyang surah-surah ayat Al-Quran, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, atau baca Ya Latif la tazal. Malah kalau kopi, katanya, cocok, tetes sigohlom-sigohlom mugreb, cuma baca di masjid atau di meunasah, baca apa namanya, baca juga mik. Mungkin tajak lam juruk, maka jeuet nyan jak lam juruk, jeuet hana peue-peue, tapi kemudian agam. Nyan jeuet balok untuk teutam lé, nyan hana jeuet, hana jeuet. Tajak tapi ureueng agam tu bèk rinang, bèk na rinang. Nyan jak keumeulam, beutôi tu. Nyang wak kerja nyoe laju, lepas itu ketika yang dua dalam tu, dia nyapu tu, Pak. Kali nyan, Pak, ayo mata nikah, ureueng tu kena nikah surat. Jadi, bukan bèk meunan. Jadi, cara jih ngon baca pun tiep-tiep mugreb ataupun setiap lheueh seumayang, biasakan baca nyang disampaikan tadi. Jadi, lôn rasa hanya nyoe mantong. Di mana na keusilapan, kejanggalan, kekurangan, lôn tuan jemaah, hidup dari kamu dalam seumayang Isya berjamaah, maknanya baru dah bubar. Jadi, bèk sampai hana seumayang, tadi berdoa saja. Tapi seumayang-seumayang nyan ni sudah awai laén. Penyakit-penyakit, ada kena mantong, penyakit. Meunan cit keu saboh, meulangkah bersama, dengan acara nyang lagèe nyoe, walaupun bukan masalah yang berbeda. Jadi, cit tuboh jeumaah neutron, leubeh-leubeh deungon nyang muda-muda. Beda pikir tentang muda, pikir nanti, kadang saya awai tanyoe untuk nombor dua. Kurasa mantong, ulôn akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi. warahmatullahi wabarakatuh.